Atu ton biaruah kan timhmi hi CNF kan u, kan pa, kan pu a simi Pu Zing Cung he i ton i biatoi ruahnak ngeih kan i tim. I atu bantukin na caan manh lo bua CCN he i ton biaruahnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. I a luan ciami October ni 15 ah khan Kawl ralkap le CNF cu kan i kap ti lo, kan i doh ti lo ti min rak ti thawng kan theih. Hi kong ah hin kanmah kan Chin miphun chung a chim cheukhat sin in siseh, cun kan unau kan hawikom a simi tainta pawl sin in siseh te lung awṭawmnak tete a um ti kan rak theih. I cucaah cun pakhatnak bik ah hi min nan thut mi ah hin mizei pawl dah an i tel kho? Pakhatnak ah, pahnihnak ah hi hi zei ruang dah min nan thut duh hnawhchannak a ruang tete. Cun pathumnak ah hi min nan thutmi nih hin tah CNF caah siseh, cun kanmah kan Chin mipi caah siseh zeidah ṭhathnemnak a chuahpi kho tiah na ruah? Elo, vai October thla ni hlei nga ni khan Nationwide Ceasefire Agreement an ti rambum ho ka ngol kha Pirang su Myanmar ro suya i Burma acozah le kanmah tlangcung mi karlak ah tlangcung mi hriamtlai bu pariat karlak ah minsen thutnak kan ngei. I mah minsen thutnak ah CNF nih zei ruang dah minsen kan thut ti si ahcun CNF aa thawhka in nihin ni tiang kan i tlaih lengmang mi kan i timhmi cu kan ram ah federal ramkomh dir kho usih, cun democracy phung hmang usih, kan miphun nih kanmah tein khuakhan lairelnak nawl ngei usih timi kan i timhmi tlam a tlin khawhnak hnga ding caah a si. Cu a tlam a tlin khawhnak hnga ding caah cun hriam kan i tlaih i zeitindah hi tlamtlin khawhnak ding caah hin kan nor lai ti kha kum 20 le kum 7 chung CNF nih he chet tiah a zuam. I cu bantuk i kan i timmi tlam a tlin khawhnak hnga ding caah hriamnam kan i kap lai, pakhat le pakhat tei dihlak in rawk dihlak in kan i kap hna lai, kan i tei hna lai ti hi zeitik hmanh ah a timmi si lo. I Burma ram ah cozah zong nih Tamra Uting Sing zong nih a timi cu kum 60 leng kan i kap cang i kahnak in cun hriamnam in cun pakhat le pakhat kan i tei ti lai lo i kan i chawn bia lai i cabuai cungah kan herhmi kan i chim hna lai. Cu lawng lawng ah kan ram hi daihnak um lai, felnak um lai ti kha amah zong nih chim ve. I CNF nih cu kan i timmi a tlamtlin khawhnak hnga ding caah hriamnam kan i tlaihmi hi kan duhmi kan phak khawhnak caah a si rualrual in cu kan phak khawhnak caah cun hriamnam nih a chuahpi te lai tiah kan ruahmi cu cabuai par i chawnh biaknak si. I cabuai par hi i chawn i selaw kan duhmi chim i selaw kan i timmi ke phan si tiah kan i tlaih zungzal mi si caah 2011 ah Burma ram cozah nih tlangcungmi hriamtlai bu ra tuah u kan i chawn hna lai. Kan i chawn tikah kangulnak lawng a si loin ramkhel rian kong kan i ceih chih lai. Ramkhel rian kan i ceih dih in rampum huap pin convention, national convention ti mu i mipi zapi te tawan ngeimi amah okay cozah si zongah hluttaw si zongah tlangcungmi si zongah party si zongah kan zapi tein convention kan tuah lai. Cuka cun pi hrawng su tabo tu mi chet tabo tu sa cheu kan ti lai cu khakha pakhat chuahnak khawhnak ding kan i zuam lai. Mah tabo tu sa cheu in a chuakmi ning in kan ram kan rem lai, a bik in phunghram kan rem lai tiah an ti caah CNF nih hin kum 2012 January thla thok in kahngolnak kan rak tuahmi kha si. I atu zong ah hin CNF nih kum thum chung kahngolnak kan tuahnak hi a si cang i atu ah hin kanmah lawng a za lo, tlangcung miphun vialte hriamnam tlaimi vialte he aa rual tein le bu khat tein kahngolnak kan tuah ṭi lawnglawng ah hin kan ram pumpi he aa pehtlaimi ramkhel rian kan i ceih kho lai ti kan ruah caah October thla ni hlei ngai kan min kan thutnak a chan kha si. I hi min kan thut ah hin tlangcungmi hriamtlai bu hi kan nih tlangcungmi hriamtlai bu pawl nih nihin ni caan ah Burma ram ah hin phu 21 kan um kan ti. Sinain min a thumi phu riat lawng kan si. I phu riat lawng kan si tikah phu tampi hi min an thu rih lo tinak si. I min an thut lonak a chan tampi a um. A ruang a tampi a um. I a cheu nih cun kan zapi tein aa rual tein min thu ti u law cu lawng lawng ahcun kan zapi kan i teltum kho lai ti kha a ruatmi an um. A cheu nih cun a caan a phan rih lo, mipi sinah zei ruang dah kan thut lai timi hi kan chim rih a hau. Cu kan chim hnu lawng lawng ah mipi nih an kan onh lawng hin min thu kho ding kan si ti a ruatmi zong an um. A cheu nih cun atu nihin ni an tuahmi election mu election thimnak hi hngak ta usih law mah thimnak a chuakmi acozah thar he i chawn te a si tiah ruahnak a ngeimi zong an um. Asinain CNF nih kan ruahmi cu i kan zapi te min kan thut lai kan ti tikah i voikhat te ah hmunkhat te ah min thut ti kha kan ti lemmi si lo. Cun a cheu hriam aa tlaih lomi hna kha political talk ah. i ramkhel rian kong i ceihnak an rak i tel a si ahcun mah kha kan zapi tein kan i tel ko ti kan ruah. Mah ca cu atu i NT, NCCT le SD kan timi cozah aa chawnbia zungzalmi hna nih kum hnih chung cozah nih chawnhbiaknak ah i zeidah an hmuh ti a si ahcun September thla ni kua Tamra Ting Sing he kan i chawnh tiang ah a result zeidah chuak ti si cun hriamnam a tlaimi phu 16 nih bilateral ceasefire agreement phu 14 a tuahmi le KIO le cun September thla ni kua tamra kan i tonmi TNLA le PSLF tel in phu 16 hi kahngolnak tuah ding caah cozah nih hna tla. Cu kahngolnak a tuah cangmi hna kha nationwide ceasefire agreement in nan ngai suni puai a kal ding in tiah kap hnih kan i chawnhbiaknak in kan hmuhmi result si. Cun adang phu nga a simi chungah phu thum a simi hriamhna aa tlai lomi ANC si zongah LDU si zongah WNO si zongah annih cu hriamhna an i tlaih lo caah khan vei ah ramkhel rian kong ceihmainak an rak i tel chungah ko i ethnic group arm group pawl quota an rak kai lai i zei paoh kha ceihmainak nawl an ngei lai, sungphet peknak nawl an ngei lai tiah kap hnih hnatlaknak kan ngei caah cu hna zong cu an i tel tiah kan ruah. Cu pathum le 16 kan fonh cu 19 an si. Phu 20 le phu khat chungah phu 19 kha cozah kan i hninak ah khan i teltum khawh ding in hnatlaknak kan ngei cang. Cucu kan hun ruah tikah zakhat ah 90 le tatama pali le pasarih kuze tatama lekhon mu ma a si caah hin hi bantuk kap hnih i chawnhbiaknak i hnatlaknak laknak ahcun a sang bikmi percentage si ko tiah kan ruah. Kan accept a ṭha ko tiah CNF nih cun kan ruah caah khan minsen kan tutmi si. I khakai aa tel rih lomi Arakan Army si zong ah cun MNDAA si zong ah kha hna kha chiahtak an si hlei lo. Arakan Army si cun KIO he min an thut hnu in KIO khuata an maw silo KIO sin maw nai ngai sun pawl an kai kho. Cucu a cozah lei an chim i cun kanmah lei zong nih Arakan Liberation Party um cun Arakan National Council um mah hna pahnih he fonh in nai ngai sun puai e kha kai kho ko caah cu lam cu kawl in i political dialogue ah ramkhel rian kong ah an rak kai si cun cu hna zong i teltumnak lam um tiah kan hmuh. A pahnihnak MNDA kong kukuang kong he a pehtlai in hi hna zong hi tamra nih tamra ting sing direct in special in anmah kha an case kha a tlaih i nai ngai suni puai ah ramkhel rian kong har i tel ding in ka zuam lai timi promise i bia kamnak tamra sin hrimhrim zong kan theihmi si. Ca cun Wa sin zong siseh, cun vai sin zong siseh, Mangla sin zong siseh, Kukang pawl kha nai ngai suni puai kai kho ko. Cu bantuk boruak chung a si caah khan hi kan i chawnhbiaknak i a chuakmi NCA draft hi a khan pasarih ah tel, a pai 33 ah tel i kan zapi tein August thla ni kan kan dih cang caah hihi minthut ding ah ready si ko i CNF nih kan thut a ṭha tiah kan ruah caah CNF minthutnak kan luhnak hi si. I cu kan thutak ah hin mipi ruahnak le a dangdang nan hal lo tiah tunai biahalnak kan um mi hi a si lo. CNF nih mipi ruahnak tampi kan hal ko. Kum thong hnih le kum 12 January thla ninga minsen kan thut cangka tein cun kum thong hnih kum 12 May thla ni sarih ah Pyidaungsu level kan thu ṭhan. Kum thong hnih kum 12 December thla ni kua Pyidaungsu level a voi hnihnak min kan sen kan thu ṭhan i voi thum kheng te a cozah minsen kan thutnak ah hnatlaknak 51 kan hmuh. I mah hnatlaknak 51 kan hmuhmi chungah kan mipi chungah khan 2013 chung thlaruk chung caan kan lak i mipi chungah he chetia cucu vialte cu kan kan chimh hna. Zeidah nan ruahnak si timi kan lak i myone pakua le myone khuai pali kan kal dih. Cun Kale ka kan kal, Rangoon ah kan kal, Mandalay kan kal, mipi ruahnak tampi kan lak i mipi nih an duhmi kha kan hon chuah i cucu CNF nih biatak te 2013 chung kan tuahmi si. Mah lawng aa za lo i 2013 chung November thla ni 12 ni 15 karlak ah Chin National Conference kum 60 chung kan tuah bal lomi a voi hnihnak Chin National Conference Hakha kan tuah ṭhan. Cuka zawn cun myone kip le data kip le Burma ram chung lawng si loin Burma ram leng a ummi ramdang a chuakmi Chin mipi hna kan sawm hna i kuzale 570 leng an kai. Mah 570 leng nih cun rampum hua kangolnak kan tuah i hi kangolnak hin framework kan sui lai i framework for political dialogue kan sui dih hnu ramkhel rian kan tuah lai. Cu ramkhel rian kan i sui nak cun zei bantuk topic hi dah kan i ceih hna lai i zeitin dah town kan lak lai timi vialte kan thlak tikah hi kangolnak in ramkhel rian kong kan i ceih lai timi hi kan mipi le Chin Conference i ṭha tein endorse kan tuahmi an kan pumpi mi si. Ca cun kan nih CNF nih kan cawlcanghnak in Chin mipi le Chin mipi ruahnak le Chin miphun i duhnak in kan tuah ko tiah nihin ni caan ah kan ruah. Cucu hmainor ding ah hin atu hi kan i tim lio pi si ko. Atu i tutan election ah hin landslide in NLD nih a tei lai tiah hin zapi nih zumh a si. Cu he pehpar in a luancia cangmi ah tlangcungmi he le UN, USDP he ti bantukin ceasefire agreement min nan thut tikah hihi atu a ra lai dingmi acozah he hin khai nan min thutnak catlap siseh hnatlaknak siseh nan thil tuahmi vialte kha kalpi awk va ṭha lai maw? Hi a ra lai dingmi government nih hin teh cucu a cohlang lai maw? Cucu phunglam nih a tlaihmi um maw ti zong kha va kan fianh ṭhan kho law. Siseh law, atu min kan thutmi hi USDP party he min kan thutmi si lo. Pyiraungsu Myanmar Nangnawh Asuya timi acozah min kan thutmi si. I Pyiraungsu Myanmar Nangnawh Asuya chungah aa telmi phu thum an um. Pakhat cu atu i acozah a kan tlaihpiakmi Tingsing acozah a si. A pahnihnak ah ralkap an si. A pathumnak ah hluttaw an si. I hluttaw chung cun ngai party tampi an i tel. I cu hna aiawh kho cu rak kaimi cu an si. Cu hna pathum fonh cu Pyiraungsu Myanmar Nangnawh Asuya te kan timi hna si. Mah karlak le CNF karlak cu hna karlak le Tainda le Nekai Tolai phoisi mia karlak hi min kan sen kan thut mi si. Ca cun cozah pakhat he min kan thut tikah atu nai asu phuai mu pu thum an i tel i cu nai te win tein phung ning tein min kan thut mi kha a ra lai dingmi a cozah zong nih an zulh ding ṭawan ngei. Cu lengah atu min kan thut mi hi a ra lai dingmi caan chungah hin hluttaw chung an pass lai. Hluttaw nih a pass cangmi thilri kha next zei bantuk cozah kai zong ah kan pehzulh ding a si lai. Cucu phung a kal ning le nihin ni tiang ah hin kap hnih i kan pahnih nih kan pommi le kan kalpi lai ti kan ruahmi cu si. Ca cun NLD nih hin landslide va tei seh law NLD cozah a kai zong ah hi peace process atu bantuk i rampum huap kangolnak in ramkhel rian kong i ceihnak process hi cu a kal hruahmah ko lai tiah zumhnak kan ngei. Cun NLD zong nih hin ramdaihnak kong he aa pehtlai in ceihmainak landslide va tei sual seh law ceihmainak a ngei duh ko lai ti hi za tampi za za kan zumh ko. Zeicahtiah cu ṭhatnak ah kal kan i tim caah a si. Cun atu Kawlram i thimnak ah hin ta CNF nih ṭanhmi phu nan ngei ma? I hihi an kan hal lengmang mi si i na ka halmi cu ka lawm ngai. CNF hi national politics kan ti mi uta na ngai tuahmi kan si. Party politics a tuahmi kan si lo. I cacaah national politics kan si bantukin atu kan i timmi pathum i kan ram hi democracy ram siseh miphun zeizawh kan um caah fair ramkum in tuah usih kan ram hi dir usih kan miphun nih Chin miphun nih kanmah te khuakhan lairelnak nawl ngei usih ti hi kan i timhmi si cu kan i timhnak ah kan kalnak ah hin aho party paoh he kalṭi ding in policy kan ngei zungzal. A zei party hi ṭha lo, a zei party hi ṭha ti zong thleidannak kan ngei lo. A zei party ṭan usih, a zei party ṭan hlah usih ti bang kan ngei lo. Party zapi te hi atu nai kan i timhmi kan kalnak ah hin zeitindah a buaktlak te i tel khawh ve lai i an zapi te kan luanṭi khawh lai ti a si kan i timhmi si. Van zoh hmanh u law atu cu kah-ngolnak lawng kan tuah. Mi hi a ra lai dingmi ramkhel rian kong kan i ceih tikah first step a hmasa bik step pakhat lawng si. Step pasarih kan kal rih lai. Ca cun a sau lai, a har lai. Cu caan chung cu atu hi luh kan i timh mi si. Cucaah cun cuka kan i kan luhnak ahcun hodah aa tel hna lai? Kha van ruat u law kan i tlangcung mi hriamtlai bu kan i tel lai. A fiang mi mu. Nai ngai party pawl vialte nih tel dih lai. A zei party hmanh tantak an si lai lo. I an i tel dih lai. A cozah kan tim le ralkap an i tel lai. Hluttaw chung party pawl nih tel hei chia ko. Hluttaw zong cu hna vialte cu dakaw kan ṭhut ti lai kan i ceih ti lai cu. Cu hna vialte hnatlak in dakaw kan ram zeitindah kan thlen lai, kan ram zeitindah hmailei kal seh ti kan duhmi design a muisam ko kan suai ṭhan lai cu. I cuka hnatlaknak a chuahmi ning in 2008 constitution timi ram uknak phunghram kha kan remh ding cu si. Caah aho party hmanh i huat ding a ṭha lo. Aho party hmanh hi kan herh lo ti a um lo. An zapi te kan herh dih hna. An zapi ti an i tel i kan hnatlak zapi hnatlak ning kan tuah lawnglawng khan hmailei ah i khi zei kan ti lai a fekmi daihnak kha kan hmuh lai. Hmailei kan chuahmi a phi kha zapi te nih an zulh lai i a ṭha deuhmi ram ah kan ram hi kan thlen khawh lai. Cacun CNF nih party ṭanhmi kan ngei lo. A zei party paoh he rian ṭuan ding ready kan si ti kha van chim ka duh. Biadonghnak lei ah pakhat te van hal chap ka duhmi cu 1990 ah election tuah a si. Cucun 2010 ah election tuah a si. Tutan ah hin 2015 ah election tuah ṭhan si i voithum si i kan Kawlram chungah hin party in democracy phung nawn in kan rak lut cang ko ti ahhin mipi nih kan pumpak ngai cang. Cu a si tikah atu ahhin Kawlram chungah hin hriamtlai bu, acozah, cucun party tihin bu thum nawn in buaktlak in nan dir tiah kan i ruah hna. I atu bantukin voithum tiang zong ningcang deuh tein election van um tikah hriamtlai phu hi hriamchiah riangmang in politic ah luh i cucun ramkhel rianṭuannak le ram ṭhanchonak ca ding ah a za cang ko lo maw timi zong a ruatmi kan um len. Cucu hriamnam chiahnak kong ah tlangcungmi hriamnam chiahnak kong ah hin nangmah nan hmuhmi te kha. Si, hei mah biahalnak zong cu khi zapi nih an kan hal tawnmi le a biapi ngai tiah ka ruahmi si. I thimnak le atu bantukin thlennak a chuak timi cu ahohmanh nih el khawh a si lo. I a hlan i ralkap nih an kan uk i party ana sin sanit kan te lai cu party pakhat lawng in an kan uknak in party sung sanit party zapi te i election lu i mipi nih thimmi hna an kan ukmi chung kan luh tikah ṭhanchonak tampi kan ngei ti zong kan thei. I asinain nihin ni caan i kan ram i a cang cuahmahmi hi kum 1960 le kum hnih hlan i kan rak ngeihmi mu ralkap nih aana an lak hlan kan rak ngeihmi dirhmun man ka phan kho rih lo. Ngaingai te ti hriamnam kan i tlaih i ral kan thawh hi tlangcungmi pawl nih ral kan thawh kum hi kan van tuak ahcun 1944 le kum kuan a thawkmi si. Kha lio caan kan parliamentary democracy si ko. Atu nak hmanh in a zalong deuhmi le a ṭha deuhmi dirhmun rak dirmi kan si. Ziah hriamnam kan i tlaih. Kha lio kan zei ruang dah ral a thawh? A sullam um. Zeidah a si ti cun 1944 le kum sarih February thla ni 12 ah Panglong Agreement kan tuah i cu agreement ning i kan hnatlakmi kanmah ta in khan lairelnak nawl kan ngei lai mu. Cun temco khanak, dirhmun khanak le democracy right vialte kan ngei ṭi lai timi khi kaw uktu a simi hna phasapala le kha lio caan uktu hna nih an hnon riangmang i Kawl miphun nih kanmah nih miphunpi kan si kanmah kan in uk hna lai tiah u sinak ne la kan i kha nau sinak kan pek i miphun khat le khat karlak ah i rualnak le ti Kawl holh cun tantu ni hmiamu a um lo ruangah a chuakmi cu si. Mah caan cu piatna cu nihin ni tiang hin thimfa tiang hmanh kan phisin kho rih lo. Atu a ra lai dingmi political dialogue ramkhel rian kong kan i ceih lai. Cu kan i ceih i kan zapi te nih Panglong Agreement bantuk kan hna tlakmi result mu a chuah tiang cun kan Chin miphun hna nih kan kan i nunpi chihmi le kan i timh zungzalmi kan ram hi federal ram kum a si lai. Kanmah tein kan state ah khuakhan ralrelnak kan ngei lai. Cun a democracy hrimhrim kha full in kan ngei lai timi a phak hlan lo kan hriamnam hi kan thla lai lo. Naingai party zong kan i thleng lai lo. Cucu a fiang ngaimi si. Mah ca cun zeitik caan dah kan ro lai ti kan thei lo. Tu hnu kum khat zong a dih kho men. Kum nga zong a rau kho men. Kum nga pin zong a pet kho men. Asinain kan ni timhmi a phak hlan ka CNF zeitik hmanh a hriamnam thla lai lo. A kut cungah hriamnam peng lai. Cu ka timhmi a tlam a tlin lo cun ral aa tu ṭhan lai. Cu fiang tein chim kan duhmi si. Aa timhmi a tlam a tlin i cu kan i timhmi kan phak cang hnuah mipi nih nawl ngei mipi thimmi hna nih cu kan i timhmi chungah rian an ṭuan cang i cozah an ṭuan i cu nawl an ngeihmi ni kha kan i CNF nih kan mission a dih ni si tiah kan ruah. Mah khan cun party na ngai zong tuah kan i tim lo. Minuta na ngai tuahmi kan si caah cu mipi sin i an hmuh dingmi vialte hmu ding lak i kan tuahmi kha a za cang tiah kan ruah. Ca cun zeitik hmanh ah party na ngai zongah kal kan tim lo tiah kan chim zawn bi si. Si donghnak bik ah te tu hla zong ah US na kan tlawng lengmang ko. I nangmah rat ah hin cun kan Lai kan ram miphun ca si ti kha zapi nih theih dih si. Hi tutan na rat mi hi ta zei ruang ko bi tan rat mi ta chim awk a ṭha hnga ma? Si atu hi Indianapolis ah ka rak rannak kong hi Nationwide Ceasefire Agreement min kan thutnak kong he aa pehtlai in hika um mi hna khuanu khuapa hna sinah rak chim ding ka rami si. I vawleicung ummi kan miphun hna sin zongah zei ruangah dah kahngolnak kan tuah, kahngolnak kan tuahmi nih zeidah chuahpi lai mu, zei khi zeitluk in dah mipi nih hin kha chung kan i tel tung a hau timi kong kha chim ding in ka ratmi cu si i tuzan ah cu chimnak cu kan ngei lai. Siseh kan i lawm tu bantukin na caan na man lo bu ah caan na kan pek caah kan i lawm tuk. Kei zong ka lawm tuk ve. Si kan lawm. Ka lawm.